belai hambai ruo sini media rakno tini asomsa press meet haike nong media na ringai kokma saman ka obana karan joto nork ni media tene pirjak kok kabangma jaga khanalai chung tonglai kha hotat khayai Mia 28 tarik dinata 27 tarik hotat khayai Belberi Ardi Block Govinda Holo BJP rok ni meeting tongmani o meeting pai mani ya golo khumolong amchayo 5টা heke 6টা obahai jaro asomsa 30-40টা hai bike phayai mandai takarjola tai obahai ke je area ni kisu songkok BJP rok thumlaiai asomsa khumolongo phayai petrol bumrokha silai kokha tai tong kosong tongnai rok ni auto bike ani jema mana sobai sukrobai sogai kalang thaka tai borok Tripura mothani sojak talarajak Khajurimura o jaga wachini Tripura mothani party office tongmani aro doga chikhagai petrol lokhlaiai bisingobo soknani bagai chesta khaika abono chini police rok thangai bisingo manai rok khampana asek beba khamai malia bonno khailega mathar laika tai abo simiya Shantinagar heka athrakat aro chini Tripura motha lamagana Tripura mothan party office lamagana tongmani abono bo sakawa petrol lokhlai sogai kalang thaka abono haina hai nogana tama bagai local number rok bathal laika police rok buthanai bathal laika obon bagai cheng police rok no radopur PS no belai ke hambai goro tai chudu abo simiya gabangma tong kosong tongnai rok bujak tongjak sikri sakara kiri kora ungmani bagai dushi rok no jekono mohte arrest khayangkai obahai cheng jara je tong kosong tongnai rok ba cheng shanti priyo borok cheng obahai ke dera kora klai tongmano mathaknani bagai khana cheng khumulong amchai Belberi Ardi Block ni bisingo 15ta bisi tai Khairpur Block ni andara ADC village 4ta abono tine cheng 19ta bisi tine cheng khana 12 ghonta ni bon chaklai rekha obachini Tripura mothani high command borok ni nirdeshena cheng obo khlaio boni bagai cheng khana sudu road block chibiya picketing tongnai cheng thana bo gerau khainai dushi rokno jasa khabana obhai jara samaj durhi samaj ni samung khai tong samung haime khlai tongnai haike tong kosong samungo kebengnai rokno borokno chinit to khlaiai police rok jodi abono jodi kuno action naimiya public ni phan sahojogita nango hongkai borokno bo cheng local hisabai cheng job dono borokno phan roi cheng borokno rutugoi ti khlai lainai boni bagane cheng kora podakhyap naoina omhai tong kosong deramani bagane cheng salchani bagai 12 ghonta ni bagai Tripura motha cheng local khumulung amchani joto borok khumulung town committee borok no cheng o jaga 12 ghonta bonda gorka boni bagai ang je area bon tongnai boni village ni bumung sanai Champabari Champanagar Rasa Dasrat Nagar Bikram Malcham Purbo Belberi মশলার দায়িত্বে হাম্বাই গ্রুপ গুণমানে সেরা রান্নার ভরসা হাম্বাই গুরু মশলা সম্পূর্ণ প্রাকৃতিক অপার গুণ ও উপকারিতায় পরিপূর্ণ হাম্বাই গুরু মশলা যদি কেমিক্যাল ফ্রি কালার ফ্রি প্রকৃত স্বাদের মশলা খেতে চান তবে আপনার রান্নাঘরে চাই হাম্বাই গুরু মশলা রান্নায় শুধুমাত্র তোমাকেই চাই হাম্বাই গুরু মশলা।